Deus enviou seu Filho amado para amar, curar e perdoar. Na cruz pagou por meus pecados, mas seu sepulcro vazio está. Ele é o Salvador. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, medo não há. Em Suas mãos eu sei está o meu futuro. A minha vida vale a pena, Ele vive. Mais doce é viver com fé para cruzar o rio e o mar. Viver então minha vitória, a luz e a glória, saber que reina meu Salvador. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, medo não há. Em Suas mãos eu sei está o meu futuro. A minha vida vale a pena, Ele vive. Porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Porque Ele vive, medo não há. Em Suas mãos eu sei está o meu futuro. A minha vida vale a pena, Ele vive. A minha vida vale a pena, Ele vive. Vem e segue-me, escuto alguém a chamar. Sinto o peito arder, mexe comigo esta voz. Desconcerta as minhas certezas, faz-me repensar. O que importa buscar faz-me rever o sentido do meu viver. E as palmas aqui em cima. Sigo esta voz, posso saber quem é? Não sei bem ao certo, mas eu tenho fé. É Jesus quem chama, posso ver sua luz brilhar. Ah, ah, vem e segue-me. Ah, ah, vem e segue-me. Vocacionado é quem se entrega inteiro ao amor, se doa sem reservas e compreende a missão que o ser humano tem neste mundo pra realizar. E sem querer se esquivar como alguém faz, vai ser presença de amor e paz. resposta vai dizer quem eu sou. Ninguém em meu lugar pode fazer o que é meu. Se cada pessoa deste mundo souber construir motivos para sorrir e dar-se as mãos, conjugará chamado e missão. Energia! Sigo esta voz, posso saber quem é? Não sei bem ao certo, mas eu tenho fé. É Jesus quem chama, posso ver sua luz brilhar. Ah, ah, vem e segue-me. Sigo esta voz, posso saber quem é? Não sei bem ao certo, mas eu tenho fé. É Jesus quem chama, posso ver sua luz brilhar. Ah, ah, vem e segue-me. Ah, ah, vem e segue-me. Valeu! Muito obrigado. Muito obrigado. Deus abençoe. A internet que te conecta é nossa. As ligações que você faz para ouvir quem está longe são nossas. A TV que reúne você e a sua família para assistir também é nossa. A Adilnet Telecom é daqui. Nós podemos criar novas histórias, novos aromas e novas memórias, sempre com muito afeto, com a lembrança daquele cheirinho especial e em momentos com as pessoas que amamos. Por acreditar nesse poder dos aromas e suas memórias, a Aquafast se reinventa todos os dias. Aromas que se eternizam na memória das famílias, indo muito além da limpeza perfeita e da incrível maciez, proporcionando-lhe não apenas mais tempo de qualidade com quem você ama, mas também fortalecendo suas relações e afetos que perduram para sempre. Cada produto é desenvolvido pelos melhores profissionais, utilizando a mais alta tecnologia e design surpreendente. Nossos produtos oferecem os melhores aromas e formulações de alta performance, proporcionando o melhor para a sua família. Aquafast, aromas que eternizam afetos. Ah, a melhor hora do dia é quando eu vejo minha tigela cheia de Mickey. Que delícia! Pensando bem, a melhor hora do dia é quando eu brinco com meus amiguinhos. A gente joga bolinha, rola no chão, se diverte pra valer. Mas eu sei que só tenho essa energia porque estou bem alimentado. Ainda bem que meus donos sempre escolhem o melhor. Pian Alimentos, a gente entende esse amor. protocolo é um tratamento inovador, onde, com poucos implantes, possibilitamos que o paciente retome sua vida com mais qualidade, autoestima e bem-estar. E tudo isso com um belo sorriso no rosto. E sabe quem pode fazer esse tratamento? Vem cá. Você, isso mesmo, você que sofre com a perda de dentes e usa aquela dentadura móvel que não te deixa dar um sorriso sem preocupações. Como eu disse, esse é um tratamento inovador e nós aqui da Oral Unic Serafina somos especialistas nesse tipo de tratamento. Quer saber mais? Entre em contato com a gente e vamos agendar uma avaliação. Eco! Bonasera, bonasera a tuti quanti. Semo drio rivar n'antra volta con n'antro filò talian, ancoi che l'è giorno 20. Eco, 20 de aprile de 2025, noantri semo drio rivar ai 5 ani de Filò Talian. Mi son Edgar Locatelli Marostica, l'è un piaser, na alegresa tanto granda de rivar a casa vostra. Ve domando permeso, verdeme le porte o le finestre de la internet, sia Facebook, sia YouTube, vegnemo dentro par portarve alegresa, entretenimento, cultura, sonade, schersi, religiosità, ancoi che l'è el giorno de Pasqua. Na santa e na felice Pasqua a ti, a to fameja, al nono, la nona, ai tosatei, a tuti valtri che gavì pasà securamente na belisima giornada ancoi insieme con la fameja, coi amici, con le persone de casa, con le persone che se ghe vol ben, che se ga caro che stae ben. Se sta ben quando se sta insieme con persone che me vol ben. Questo che xe importante, mia vero? Ghe xe a colpi che noantri propri se volemo mia ben. Quando che pensemo cose brute, quando che pasa cose brute par la testa, o quando femo estri, ati ou ações que não nos fazem bem. Ben assim, eco, alora bisogna far cose bone, mantegnerse in pace con tuti quanti, par a sera, quando se va a dormir, meter la testa tel cusin, ciapar del sono tranquilamente, pensando in Dio, pregando, ringrasiando el giorno che gavemo pasà e pensando che doman matina sarà n'antro giorno. E noantri ghemo pasà la Pasqua savendo che Gesù l'è morto, che el ga resusità e che el ne dà n'antra oportunità a noantri, vero? Par scambiar la vita, vardar indrio, veder le cose brute, quele triste, veder anca quel che sbaliemo, se bestememo, se sploremo, se femo poco de le persone, se le ciavemo, no vol dir, ma sempre ghe xe qualcosa che dà par scambiar. E mi vedo che el momento de scambiar el saria adeso, né? El saria questo momento, che gavemo el Natal, che el Bambin el nase, e gavemo la Pasqua, che Gesù el resusita, el podaria renovarne noantri, par poder ver na vita nova, mejo, difarente. Ben cusita, difarente e mejo. Questa la xe la idea, no? Eco, cada ano che pasa no vol dir quanti ani che te ghè, ma ver rispeto de picoe persone, oservar parolase o a maniera che condusimo le parole co le persone, parché ghe xe tante maniere de dir. Parché che le persone de fora, o stranie, o amici, a colpi se i trata ben? E parché che persone de casa a colpi se xe grosi, se xe ruspighi, asperi, o se no, se ga l'aseo, se xe, com'è che se ghe dixe aseo in italian? Azedo, azedo, no, ma ghe n'è n'antra parola. Agro, Marinho! Se xe agri! Sì! Bona! Giuteme, no? Quando che te sè agro con ti, a te sè agro anca con le persone, alora le persone de casa, le persone che de pi se ghe vol ben, che de pi me ocore par stare insieme, parché la to casa l'è el to porto seguro, la to casa l'è ndove che te te senti ben, lar do se lar, ma no vol dir se gh'è rabaltoni, no vol dir se ghe xe sporco, no vol dir gnente, è che a casa l'è a casa, ma a casa bisogna che a gapie pace, armonia, entendimento, rispeto, questo che xe a parte bona. Va ben? Ma stasera gavemo che? El prete Ezechiel Dal Pozzo, che l'è qua a la nostra sanca, ghe xe novità anca stasera, ghe n'è el nono Luca, el nono Luca che ga 80 ani, che xe na novità che gavaremo qua. Brutin, quel picenin là proprio, no? Alora gavaremo tante robe bele, ancoi un giorno tuto quanto special, pra encerrar o dia com chave de ouro, pra encerrar o dia de Páscoa com chave de ouro, tem a live, tem o Filò Talian que vai até as 9 horas, va ben? E el Grenal l'è ndato 1 a 1 par mal che a vaga, alora né coloradi né gremista, nisun stati tristi. Rádio em cadeia con noantri, Rádio e TV A Verdade de Vista Gaúcha, Rádio Comunidade de Viadutos, go parlà ancoi co Edson De Marco, o Valchiria, o Elias, un De Marco là de Viadutos, parente de vocês, no? El transmite par la radio e par le rede social la nostra live. Bréscia Mais de Nova Bréscia, Rádio Nativa de Ibiraiaras, transmitem durante a semana a Rádio Progresso de São José do Ouro aos domingos de manhã, Lagoa TV de Lagoa Vermelha às quintas-feiras, reprisa a nossa live às 20 horas, e gavemo i nostri patrocinadori, quei che me fa vegner al vivo tute quante le domeniche de sera, Adilnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, gavemo la Mig Plus, alto desempenho nutricional para animais, qualquer tipo de bestia, Di Máquinas e Algor de Nova Prata, juntos para sermos mais fortes. Máquinas e implementos agrícolas, Abastecedora Casquense, Posto do Décio, 24 horas com loja de conveniência, Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi co altisima qualità e alta conversion, Mic Cat, Mic Dog e anca par pesi e altre varietà de rason. Bota Super Leve Baspan, el mejo stival che ga pestà intel Brasil, liviani, ultra leve, super leve, na infinità de produti. A Baspan é uma distribuidora de produtos agropecuários. Gavemo de parlar anca de Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente. Você encontra nas livrarias e casas do ramo, supermercados. Vodka Raiska, la vodka che fa la mejo caipirinha, qua i ga reclamà che varda, el Sangalo cada dì che pasa el va zo. E l'è drio, come che se ghe dixe, svamparirse, o no? Se svampise, se svamparise, na cosa cusita, no? Ma la vodka l'è intiera, quela là almanco l'è intiera, no? Giusto? Gavemo anca, se beber não dirija, no sta desmentegarse. Aquafest, aromas que eternizam afetos, um produto de higiene e limpeza, bonisimo, no gh'è casa che no te cati Aquafest e anca supermercadi. Parlar in supermercado, gavemo Supermercados Marin, dois em Guaporé, dentro de pochi giorni, um investimento muito grande lá, que imagina que um dos mercados que eles têm hoje é a base da área coberta de um mercado novo que eles estão fazendo. Eco, Guaporé merece o novo supermercado Marin. Gavemo Metal Mark, máquinas e equipamentos para a indústria alimentícia. DR Construtora Incorporadora Serafina Guaporé, Farroupilha e Encantado. Prédios com apartamentos à venda, direto com o proprietário, é proprio cosita. É Luciano da Rosa, 54981241063. Oral Unique, clínica odontológica, venha viver de frente, tudo em um só lugar. São três, quatro pisos, salas, um conforto, uma praticidade, um atendimento especial pra... Tem problema na boca, com dentes, vem aqui que os problemas serão todos resolvidos com altíssima tecnologia. São médicos, odontólogos preparados, com muito estudo, com cursos, enfim. A Oral Unique de Serafina, de Marau, de Veranópolis, un strucon a Rafaela de Marau, un strucon qua a Veranópolis, a a Marcon, Cid, vai o quê? Un strucon anca a ti, tudo em um só lugar, agende uma avaliação. Aqui em Serafina, 54 98104-0241. Meda Forros em PVC, na empresa que fabrica questi produti, forração, e uma infinidade de produtos como emendas, cantos, rodapés, ripados, divisórias, tudo em PVC, não precisa pintar, não precisa se preocupar, no se rudenise mia, não enferruja. É uma empresa aqui de Nova Bassano e atende uma infinidade de cidades, até fora do Brasil, exporta, enfim, uma empresa grande. Foi pra uma loja de materiais de construção comprar forro, é Meda Forros, capio? Miriam Alimentos, especiarias, temperos, chás, sais, molhos, doces, receitas toda semana no Instagram e Facebook. Chopp Lucena, stasera semo drio bever Chopp Lucena, stasera son pasà là, Marcos Lucchesi, la so dona, me ga atendesto tanto ben, e i me ga dato diversi litri de chopp par noantri portar casa stasera, ghemo, ma pin pian, pin pian col chopp, mia vero, Josiel? É o Josi aí, tá bom o chopp? Tá bom, stasera vamo no Chopp Lucena. Me ga impromesso pa portarlo, ora stasera semo drio beverlo. Reservas de chopp, chopeiras, 54 99937-5907 de Nova Bassano pra região. Clanovix, britagem, areia industrial, terra piana, asfalto, Santa Gema e São Domingos do Sul. Eco, Santa Gema, São Domingos do Sul e Nova Prata. 3242-1856. É uma empresa, a Clanovix e K9, são várias empresas do grupo que produzem uma quantidade muito grande de asfalto, eco, com máquinas que aqui no Rio Grande do Sul é considerada uma das maiores máquinas, eco, em produção, da K9 e Clanovix. Supermercado Polivalente, Bibiano vem? Vien o Bibiano o no? Sì, vien. De Santa Rosa e Serafina Corrêa, dois supermercados. Cereais Menin, comércio de cereais, tudo para a sua lavoura. Questi xe i nostri patrocinadori. Ma mi go idea che ciamo dentro i... Ciò, vegnì rento, gente! O Brutin, Marinho, sio dove lì? Ghe xe la Valchiria anca qua stasera. A Valchiria podaria vegner dentro qua anca ela, vero? Bonasera! Bonasera. Ben, ti? Ben, feliz Páscoa. Felice Pasqua anca a ti. Par tuta to fameja. Eco. E anca par ti. De cuore proprio, par l'amicisia che gavemo. Auguri, auguri. Eco, auguri. Marinho, bonasera, ti anca, vai o che? Ma mi e Marinho, feliz Pasqua, l'ò dati stamatina ta radio. Ah, ma due no l'è masa. Vara che ghe xe a Valchiria, Valchiria, vien dentro. Ciapa el microfono. Varda, ciò, varda, Scucagna, Scola de Talian, e ghe xe che qua. Bonasera. Bonasera a tuti. Felice Pasqua. Grasie. Pol doparar una camera là, qualcheduna. La mia, quela xe mia 8 là. 8, 8. Ma quela co la luceta verda. Là l'è la mia, l'è la 8, varda ben. E alora, gheto che lì, pignoi? Pignoi. Pignoni. Ciò, ma semo in epoca bona de pignoi, sì o no? I vegnisti da su del Brutin, questi qua. Ah, i è dei tui, eh? I ga costà caro. Par quelo che tuti mezi storti. Costà cari. Diretamente de? Vanini. De Vanini, Vanini. Capela San Giovanni. San Paolo. San Paolo. Paoleto Vanini. Ma ga trucà deso? No, San Giovanni l'è pena de là. Ti te si ndà a San Giovanni na volta a far un spetacolo. Son ndato. Go pisà rento ta cesa. E insoma, che rispeto co San Giovanni. No, no, ma pian, bisogna che spiego. Dopo spieghe, beh, l'è vera, no, no, mica, ghe n'era a porta principal che va fora e persone, era inciavada. E ghe n'è una che divide a cesa del salon. E mi era bel che co a roba de presentarme, e me vegniva de pisar. Vavo in serca de drio de l'altar, via de drio, cato mia bagneri. Ma te sè che inte le feste, i ciapa, i mete papei, roli de papei in sima te tole? Sì, sì o no? Sì, tipo na tovaia. E alora quando fenise el rolo, ghe xe un canoto cusita de papelon groso. Sì. Mi lo go smacà ben a ponta, go impiantà soto da porta. E go pisà rento tel cano, quando ndato fora lì. Credeva. Ma vera, l'è vera! El cano, el gavea 1 metro. Sì. Alora, quando che lo impienia, spetea. Lo go impienì un quatro, sinque volte. Parché la boca era stropada, la via ponta, no? Era fin. Go fato tipo un mestier cusì, par pasar soto a porta. Saludemo a Tina, che xe qua, a Catarina, sorela de Marinho. Eco. Quanti ani ga Tina? La va far el 3 de agosto 80! Oh, Tina, te me vè a pian dopo, parché 80 dà multa. Multa. E a Rita, che xe a dona de Brutin? Sì, la me croce. Gigio che l'è qua, to fradel Luis, sì, vero Gigio? Te go filà el sorasco anca mesdì, ah, e che sorasco, ah? Opa! Opa, eco. E anca Elias, so fiol dea Valchiria, un saluto a Edgar. De Carli, ah, to pupà che l'è casa drio asistirme nantri sicuramente. Eco. Oh, a birona, oh, te devo na bira, sì. E alora, tuto a posto, sì? Tuto pulito. Sì, alora stasera femo che da magnar? Opa. No pignoni, sol pignoni, dai. No. Minestra de capeleti. Nostra Italia. Nostra Italia. Ma mi go visto che gh'è tanta carne. Oh, par amor de Dio. Elo parché che i ciama carne lesa. Lesa. Ma mi go visto tanti osi. Mezo boi. No, te ghè visto mal. Valchiria, gh'è mia tanti osi anca. No, no, pura carne. No, pura carne. Ah, ma carne lì intorno. Granito. Pura carne. Sì. Pati, polastri, galine vece. Ma ghe n'è da magnar lì par un 200 persone. Ah. Né, Josiel? No, dove? Josiel, el nostro tecnico, che mi saluda. Bonasera, Josiel. Tuto a posto lì? A mama vien mia, no? No. Varda che soridente che l'è. Eh? Sì. Parché sa de darghe bonasera. 51. A chi? Ah, ma pian, dopo vao a saludar. Dopo? Sì. Ah, bon, dopo vao a saludar el prete, banda de qua, e anca... E el nono che? El nono Luca, Luca Picenina, grande. Ah, va ben. Va ben, e Valchiria, alora tuto a posto? Tuto. Tuto a posto. Alora, dopo noantri, durante el nostro filò, vegnemo dentro par parlar sora cada un de nantri qualcosa sora la Pasqua, sì, quando che se xera picenini, el cunicio, i regali, sì, pol eser? El muso, el muso che... Vai là e saluda e persone e dighe che compartilhe, ti che te fè parte da propaganda. Bonasera a tuti quanti, quei che xe drio vardar, in primo posto, prima cosa, una felice Pasqua a tuti valtri che sè drio vardar el Filò Talian. E alora compartiliè in modo publico che tel fin del programa ghe xe i sortei dei brindi. E quei che resta sortià, mandè na stampa con un dei prodoti dei patrocinadori del Filò Talian. Parché anca domenega, né, Marostica, el primo ga mia mandà. Quel che resta in primo, né, ga mia mandà el, alora, mandà el secondo. E cusita avanti. E alora un struconaso a tuti e un oi. Oi! Oi! Oi, no se pode deixar de dizer. Compartilha no modo público, concorre a prêmios. Uma infinidade, bebida, produto de limpeza, produtos Miriam, cadernos, né? Uma bota, uma bota, anca, sì, magnar par can e gati. Marinho, tuto a posto? Tuto a posto. Ndemo con due frotole ben sguelte. Eco. E dopo mi vao banda el prete. Eco, che l'è lì, drio tegnerse par ndare. E stasera saria de quele del prete, no xe che... No, no, se tegnemo. Xe mejo che se tegnemo. Se tegnemo parché pol maledirme anca. Che come mi... No, ma lu l'è gente bona. Sì, me colaria na benedision. Na benedision, ma dopo me benedise mi, ti, anca l'olivo che gavemo qua, dopo me la benedise, sì, ndare embora. Ma varda qua. Na frotole. Na frotoleta. Stasera frotole, eh? Trancos e barranco. Trancos e barrancos, e che trancos e barrancos? Vai te un baranco, sì, trancos e barrancos, vol dir che te fè su un lavoro tuto mal. Ah, ga fato su malamente, malamente, ga fato tranco e baranco co quel lavoro là. Fata su mal, mal, mal po. Te sè che na volta le bestie le se... Tute le frotole xe na volta. Na volta, parché incoi ormai ghe n'è pi. Ma na volta l'era diferente de deso. Sì. Sì, aconteceu. Le bestie le se comunichea, le parlea entre lore. No, deso parlele. Le parla, entre ele le parla, noaltri capimo mia, ma entre ele le parla. Le so studiar che te capisi, Marinho. Ma el papagal che parla, mi go una anca mi. Sì, alora, el papagal che parla. Sì. E alora el boi. El bo. El bo. El bo, claro. El bo che te ghe copà ti là, el bo, l'è un bo, né? L'è un bo. Te ghe copà na vedela. Na vedela. E laorea cusì, i doperea par ndar a regar in mezo al milio e tal. E alora rivea a casa e canso, ndea bever acua, te la ciusa, né, te na peschera, te na stua, come che dise, na peschera, ah, stua, stua, na stua. E vai, ciò, un dì là, un dì vai n'antro, un dì riva che no sa bever acua, e vegneste el pes, un pese. E vegnì darente, el ghe ga dita al bo. Al bo. Te vè ben, ti, el ga dita, che te laori anca, te qua che te bevi acua, el ga dita, che vita che te ghè. Che vita bona che te ghè. El pese che ga dita al bo. El pese che ga dita al bo. Vara ti, ciò. El ga dita, te dà de magnare, tal, sì, el ga dita, caro de Dio, se te savesi. El ga dita, quasi un mese, due, tre, lori certamente i me mena te un açougue. Fredorifico? Fredorifico, i me copa e dopo i me tira do la carne, i la mete là tel balcon, te l'açougue, e dopo i dixe: "Varda chi che vol comprar. Gavemo carne de vaca qua." Ancora par sora. Ancora par sora. Copa el boi, i ghe dixe che xe carne de vaca. Carne de vaca, e dopo te dixe, pedo che questa. E el pese el ga dito: "Caro de Dio, co mi l'è pedo." Pedo? Pedo de ti. Come? Ma come el boi? Mi, varda, son qua tranquilo, che vo in qua, in là, che nadar. De repente vien un e te mola do un lambo, ghe mete na minhoca te a ponta, el me destrai fora, el me ingana, mi vo là pa magnar se go fame, el me ciapa. Te tira fora. Tira fora e dopo el grita ancora, el ga dito: "Chi che", el me ciapa pa la coa e el me levanta su cusì, te dixe: "Chi che vol comprar un pese fresco?" Un pese fresco. Un pese fresco. Apena ciapà, eh. Sì, sì. Mia con maldade, Ah, ma tuti e due ndea mal te chela storia lì, eh, anca el pese e anca el boi. Ma xe finìo, sì. Sì, Dio. Ma alora, parlando in bestie che parla, ghe n'è i papagai che parla. Parla, e parla ben, eh. Parla, oh, ghe n'è papagai che xe bestie, no? Parla tuto, bestema, rico che cafè, rico qua, rico là, no? E alora ghe n'era na dona che ga dito, Valchiria, scolta, na dona che ga dito a so omo: "Porteme casa un papagal de regalo, de no so quanti ani de maridai, de presente, de regalo, che parle qualcosa. Che alora quando ti te vien in volta..." Mi me la paso col papagal. Mi me la paso col papagal, sì. Ciò, alora l'è ndato, va in serca de qua, in serca, ga metesto diversi dì pa catar fora sto papagal. E alora ciò, fin che un giorno ga catà un papagal. Ghe ga domandà: "Quanto costa quel papagal?" Ga dito: "Costa 1000 conti." Ciò, mia barato, digo. Ah, ma quel papagal qua l'è special. Ah, sì, eh? Questo papagal l'è special. Bon, alora, ciò, come che ga dito Neio chela volta, a mama se merita. A mama se merita, no? Alora ga dito: "Vara, lu parla de tuto." El parla de tuto. Sì, ga dito, son drio veder che te na satina drita, el ga un'argoleta e un fil. E te a sanca n'antra argoleta e un fil. Bea fadiga, el ga dito. Qua te a nostra region gavemo due lengue. Una lengua português e una lengua taliana. Taliana. El papagal parlea due lengue. Parlea due lengue. Taliano e portoghese. Portoghese. Papagal bilingue. Bilingue, bilingue. Alora el ga dito: "Ma serio?" Ga dito: "Ma alora 1000 conti mi resto col papagal. Ma spiegheme mejo." Bon, se te vol che el te dà el bongiorno e che el parle con ti in talian, tireghe la satina drita. Alora lu el parla in talian. Sa che toca parlar talian. Gheto visto? Alora el parla in brasilian, in portoghese. Ah, tá, portoghese, tá, no sbaliar. A drita xe in portoghese. E a sanca? Ma te tiri a sanca, lu el parla in portoghese. In talian, in talian, ma alora la drita in portoghese, a sanca in talian. Cusì, e el papagal chieto. Alora quel che l'era drio comprar, el ga pagà sti 1000 conti, e vanti de ciapar el papagal, el ga dito: "Ma e se par acaso tiro tuti e due i spagheti?" E el papagal: "Daí eu caio no chão, né, fiol de na putana." El prete, sarà che el dixe che... Che ga fato na facia, che ga fato na facia, dopo che no urla mi del papagale, vio, dopo che no urla. Gheto visto che el ga dito: "Então eu caio no chão, fiol de na putana"? Che ga parlà e due lengue, né? Cusì. Varda come la ostia, dopo mi ghe n'ò un del papagalo, el padre. Ah, oh, no, la xe mia pesada, no. La mia sporca, ah, no. Poso ndar banda? Ezequiel, Josiel, poso? Tá tudo certo? Sì. Banda el prete? E noi ndemo tender el maial. Sì, ciò, alora ghe n'è che stasera? Capeleti, Nostra Italia. Eco, con tanta carne. Tanta carne? Sì, sì, tanta carne. Ma te vedi, no? Alora quasi capeleti corerè, gnanca. Ah, sì, sì, ciucemo. Mi par mi. E l'è freda quela lì, come quela del papagal, mais o meno. Alora, Capeleti Nostra Italia, che ghe n'è adeso 4 eti, ou seja, 400 gramas, che è No Nosati, e 500 gramas, 5 eti, è Nostra Italia. Nostra Italia. Ma boni, sì o no? Sì, sì. Eco, mi vao banda el prete. Devo veder se la carne xe cota. Eco. Devo veder la carne. E alora, bonasera! Bonasera! Come steto? Marostica, stao ben. Ben, prete Ezequiel? Sì, stao. Ezequiel Dal Pozzo qua co noantri, che alegresa, che satisfasion. Sta ben, seto che mi no so se parlo tuto proprio italian. Talian. Riscia. Ma riscio, sì. Ancoi vao a risciar parché de dóveno mi parlava tuto. Ah, sì? E deso ultimamente no parlo sempre, parché xe sempre gente che parla portoghese, alora me toca parlar cusita. Ma prima dir che xe na alegresa granda star qua con ti. Imagina noantri, alora, no? E quei casa, che drio vederme. Sì, varda, un abraso a tuti valtri che si casa, se dixe come? Felice, felice Pasqua. Felice Pasqua, felice resureição, felice vita nova a tuti valtri, a vostre fameie, e che Dio sia sempre la forsa de tute le ore pa ndar vanti, pa no desanimar, parché resureição, quando parlemo in resureição, toca ciaparla par nantri. No sol pensar, bon, el Signor l'è resorto, se dixe come cusita? Eh? Cusita. Sì. O resusità. Resusità. Sì. Ma varda, deso me toca ciapar par mi. Cosa vol dir questo? Cosa vol dir par mi che el Signor... Che sia oportunità de imaginarsela che semo morti e che quando resusitemo podemo ver na vita nova, difarente, mejo, credo. Sì, sì, Marostica, ma varda qua, ghe xe n'antro mestier che toca vardar, no sol dopo de morti, parché el Signor l'è de tuti i dì. Sì. Lora, el so insegnamento, la so presensa, el so amore, el fa con che tuti i dì nantri resusitemo par na vita nova, de speransa, digo, ah, son qua desanimà, ma cosa el Signor vol dirme? No, el Signor vol dirme: su, tirete su, ndemo avanti, né? No strasinar in tera, come daria el Bartordeto. Tute matine, quando se leva su. Sì, toca ver quel pensamento de resureição. De ver bio n'antra oportunità. Sì, parché se no ghe xe tanto che la idea de, bon, quando morimo, dopo ndemo nel paradiso. Sì, spetemo. No, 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 ma el Signor l'è de tuti i dì, por isso resureição vol dir che tuti i dì mi me toca vardar cosa che me desanima, cosa che me tira in do e tirar su. Sì, avanti sempre. Sì, lora. Sentete. Se sentemo do un poco. Un pochetin, femo na sciacola, alora. Va ben. Quei casa i vol saver un pochetin de pi. Prima dirte che te parli benisimo el talian, eh? Sì, sì. Te par mia, ma te parli ben el talian. Sì, me tocaria praticar de pi. Parché te si gioveno, te si ndato via gioveno a pasar prete, e alora te ghè perso. Ma quando che te vien a Paraí, che te si natural de qua, e col pupà, co a mama, coi toi casa te parli in talian? E alora, poco, la mama sì, un pochetin, ma con i me fradei no. Varda che a me sorela pi vecia, dopo del me fradel, quando mi xera picolo, mi ndea al Paraí, de la Cañada, del Paraí, e parlava italian con la gente. Saluto quei de la Cañada, Paraí! E ela no ghe piasea, parché te sè che me toca darve el parabéns a valtri, parché coltivè le radise de la lengua talian, del talian, che go ciapà el to libro, e i disionari, tuto. Sì, tuto. Mi, lì tel grupo mi vedo cosa che parla, tuto, né? Lora me atualizo un poco, mas la me sorela, lora la ghea vergogna che mi parlase talian. Ma seto parché? Mi te spiego parché. Xera che na volta che i pensava che... Lora tanti pupà, o quei pi veci, quando i ga proibìo de parlar el talian, che l'è stà Getúlio Vargas el presidente, ga proibìo lengue straniere. Polaco, aleman, talian, no? Lora i ga scominsià, ghe ga tocà, no scominsià, i ga tocà andar tel portoghés. Sì. E lora i era mia boni. Là che l'è vegnesto fora el Zaime, el Zair, José, capisto? Sì, sì, sì. Mi vao za, za. Lora le parole sbaliae xe vegneste fora. Lora l'è vegnesto el bullying. È il bullying. El bullying. Contro quei che parlea. E là i ga strasinà i nostri italiani, quei che parlea ben el portoghese, ghe ridea drio. E alora la mama e quei pi veci i ga pasà tanto, i xe stai tanto discriminai par quel tanto lì, parché no i era boni de dopiar la lengua come mi te l'inglese no so mia bon, eh. Alora i ga patìo tanto che i volea mia che i pi giovini o i fioi pasese quel che i ga pasà. Esato. Eco, gheto visto? Sì, lora, ma dopo, lora mi sempre scoltava, ve scoltava le domeniche, la Voce del Veneto, me pupà piasea de masa, che piasea. Gilmar, de cusin Gilmar Dal Pozzo. Gilmar Dal Pozzo, l'è de rami paraleli. Ah, sì, parché lora so pare e me nono xera primi cusini. Sì. Ma ghe n'è Dal Pozzi. Oh, ghe n'è na mucia. Tanti te dise Dal Poso, vero? Dal Poso, Dal Poso, ma xe Dal Pozzo, parché l'era el pozo de la cisterna, pozo de la fontana. Sì, là de la Italia in Casteleto, in Rozo. Eco. Simo vegnisti de Rozo. A pronunsia coreta saria igual a pizza, parché gh'è due Z, vero? Saria Dal Pozzo, ma nantri taliani Dal Poso. Dal Poso. Dal Poso é errado, porque se fosse Dal Poso teria só um S, né? Esato, esato. E não existe S, sì, sì, due Z. Giusto, avanti. E alora, até che, ma dopo, mi alora sempre me ga piasesto la, cantava italian, go gravà, ancoi femo un pare de cansione qua. Sì, ghe contemo cosa che femo. Sì, sì, femo, che me toca mostrarghe cosa che go fato anca, né? Quele italiane. Quele italiane. Dopo, che ghe xe n'antro toseto qua che sona ben. Sì, Lucas. Sona, Lucas, che sona ben, Lorenzetti, che dopo e l'è Andriola. Lorenzetti, l'è Lucas. Ma el ga, te vedè dopo che el ga un cavel fora de posto. Un cavel fora de, ma sta tuto ben, go visto, ma lo ga tirà un pochetin, sì, sì, né. Ma l'è un vecioto, no? Vecioto. Sì. Sì, ma el ga 80 ani. El sona ben. È un vecioto, Lucas Lorenzetti Andriola, ga 80 ani e el vien qua a sonar. Ma no so parché che ga meso el nome de Lucas con 80 ani, parché là da drio xera altri nomi, né? Sì. Ma che Luca, par esempio, Luca. Luca, cusì. Gianluca. Alora adeso mostremo desde na musica che me toca mostrarghe ancoi, dì de Pasqua, ma ela xe in portoghese. Xe na version che go fato, uma versão que eu fiz. Versão, quando a gente fala em versão, é uma música que existe já em inglês, essa aqui, e eu fiz a versão, a tradução pro português, mas ela tem uma letra belíssima. É um clipe que eu fiz também pra exatamente falar do sentido da Páscoa. Alora me toca mostrarghe quela. Dopo ghe mostremo una, ma quela pi in vanti. Me toca mostrarghe una anca che go cantà co na toseta. Opa. Ela xe orba. Deficiente visual. E picoleta cosita, ma la ga 23 ani. Ah. Ma la ga na voce bela. Ela de ndove ela? De Caxias, de Caxias. Ma quela lì me toca scomisiar giutarghe, parché a ga na fameia simples, umilde. Umilde, e alora mi vui giutarghe parché la grave, e dopo nantri scomisiemo meter te la internet, te i programi de television, pra che ela possa exatamente cumprir o dom que ela tem, porque ela gosta muito de cantar. Então eu fiz uma versão também, é uma música, Dá-me teus olhos, dá-me os teus olhos, dá-me o teu parecer, dá-me o teu coração, que é um pedido que a gente faz pra Deus, parché el Signor toca dimandarghe no sol che el me giute, parché nantri simo, "Giuteme, Signor, fa questo, fa quelo", ma se che mi dimando i oci del Signor, el parecer del Signor, el coração del Signor, alora mi vui trasformarme anca come el Signor me dimanda pra trasformarme. Alora xe n'antra perspetiva, che xe la perspetiva de che mi, vardando el Signor, alora vui far cosa che lu el fea anca te la me vita, co le persone, con quei che cato, né? E alora xe na perspetiva muito bona. Dopo me tocarà anca cantar qualche taliana, né? Sì, alora ghemo e taliane, ghemo i clip, che femo un poco de tuto, sì, femo un poco de tuto. Volemo domandarghe scusa a quei casa, parché el prete el ga na banda granda. E alora qua ghe sta mia tuti. Alora ghemo menà solo el prete, ma alora ghe mostremo os clips, os videoclips, le cantade italiane, che ga fato un CD con quante musiche italiane? 12, 12, solo le clasiche italiane. Dopo, sarà che el nono Lucas giuta a cantar qualcheduna taliana? Sì, sì, go idea che el me giuta. El ga dito che el va giutarme parché el sa desde muito, tanti ani che el sona. Sì. Sì, e le sa, le sa. E alora femo anca un poco cosita, un poco cosita, va ben. Ma xe un prazer star qui na live. Imagina par noantri. Come eu te sigo no internet, né? Então, de vez em quando tô ali, tô viajando, e alora aparece ali, speta che vardo che Marostica, cosa che el dise ancora. Ma so che a domenica matina vado 5 volte te me ciami, vero? Sì, eco, bravo. Sì. Bravo, e in nome de quei casa, strucarte, ringrasiarte par tuto, par le parole che ti te disi a le persone, de conforto, de pace, no? E che le persone le ga caro de sentir, la carensia de sentir bele parole tue, la musica principalmente. Varda che anca la musica l'è na roba bela, sì o no? Sì, sì, varda che Marostica, nantri, mi, un prete, toca parlar a le persone, dirghe cosa che la vita speta de cada un. Varda che a vita, la me vita, la speta de mi che la asuma la me vita, che mi porte vanti la vita, che sia na persona che positiva, no negativa, parché varda che nantri italiani ga sofrio, come tanti altri che ga sofrio, ma nantri anca se queixemo muitas vezes, se lamentemo tanto, se lamentemo, sì, alora, no, toca trar su el pensamento, dir, olha, a vita l'è bona, nantri ghimo laoro, nantri ghimo la nostra casa, ghimo la nostra fameia, ghimo condições de ndar avanti e ndar indrio onde che volemo, con libertà. E alora le parole che me toca dir diariamente, toca trar su le persone para que elas sejam positivas, porque eu acho que hoje em dia, nesse mundo de tantas coisas, de tante parole, de tanto barulho, é sempre a palavra que ajuda a pensar na vida, a pensar em Deus, a pensar nos valores, essas palavras são muito importantes. Bravo. Avanti sempre, Marostica. Alora verzemo con quala? Scominsiemo, xe Pasqua, Ressurreição. Essa música fala, é um clipe de uma música, Esperança em Mim. Sto ano par la Chiesa xe l'ano de la speransa. Speransa. Parché cada 25 ani te la Chiesa del mondo ghe xe questa oportunità de le persone ndar te un santuario, rezar la mesa, far la confissão e receber a indulgência plenária, que se chama, o perdão de todos os pecados, aquilo que eu fiz durante a minha vida, então, através da celebração, da penitência, e entrar na Porta Santa, que é os santuários, aqui também na diocese de vocês deve ter, nós temos na diocese o Santuário de Caravaggio, Nova Prata e outros, que o pessoal faz essa peregrinação. Então, nós somos chamados a ser peregrinos da esperança. E essa música fala exatamente da esperança que não se tinha, mas com a vida de Jesus, aquela distância entre céu e terra que era intransponível, agora acontece pela encarnação do Filho, pela morte e ressurreição, nós somos salvos. Então é uma música belíssima. Veja aí. Quão grande era nossa distância, quão alto o monte pra pra se escalar. Em desespero, clamei ao céu, falei o nome do Salvador. Na noite escura de minha alma, vi sua bondade a me iluminar. Tive a certeza de sua presença, Jesus Cristo, esperança em mim. Como podia tão grande amor manifestar toda a sua graça? Desceu da glória e se encarnou para livrar a culpa em mim. Na cruz falou: "Estás perdoado." A todos nós deu seu perdão. Meu Salvador, sou sempre teu. Jesus Cristo, esperança em mim. Aleluia, louvo a quem me libertou. Aleluia, da morte ele nos salvou, das cadeias nos livrou. Salvação é o nosso fim. Jesus Cristo, esperança em mim. Aleluia, louvo a quem me libertou. Aleluia, da morte ele nos salvou, das cadeias nos livrou. Salvação é o nosso fim. Jesus Cristo, esperança em mim. Veio a manhã onde a promessa se confirmou, ressurreição. Lá no sepulcro, a luz da vida traz a vitória, a salvação. Não há temor, nem incerteza. O amor é mais, vida venceu. Façam-se novas todas as coisas. Jesus é a luz, vitória e paz. Jesus Cristo, esperança em mim. Oh, oh, oh. Aleluia, louvo a quem me libertou. Aleluia, da morte ele nos salvou, das cadeias nos livrou. Salvação é o nosso fim. Jesus Cristo, esperança em mim. Aleluia, louvo a quem me libertou. Aleluia, da morte ele nos salvou, das cadeias nos livrou. Salvação é o nosso fim. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, esperança em mim. Bravisimo! Che spetacolo! Belisimo. Gavemo clip, eh? Sì, ciò, sì. Spetacolo, ma gavemo musiche al vivo anca, eh? Anca. No, l'è mia sol clip, ghe n'è musiche al vivo, sì. Stasera vedarì, gavemo el nono Lucas anca, eh? Proprio, el picinin che l'è qua, no? E ga un cavel fora de posto. Un cavel fora de posto, proprio cusì. Sera drio scoltar. Che bele parole che el ga parlà, prete, eh? Sì, Marigno, eh? Che bele parole, prete, auguri. No, e scoltarlo parlar quando che fa el programa anca dei radi la sera, sì, tute le sere ale 6, né? Te resti bauco de sentirlo parlar. Luis, che l'è to fradel, ga dito che lo ga conosesto ancoi, parché sol scoltea ta radio. Ma maioria. Vero, Luis? Eco, ben cusì. Sì. Va ben, va ben. Ma alora è un spetacolo. E parla ben el talian? Parla benisimo. Mejo de Marigno. Benisimo. Mejo de nantri, tuti e tre, idea. Parché so che parla ben el talian. Lu sa mia na cosa che mi so. O che, par esempio? No, poso mia dir. Dà mia par parlar. Bestemar. Alora che mi ara. Dopo, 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 naghe. Eco, sì, ciò. Eco, domenega che vien, scolta ben, domingo que vem, é dia 27 de abril. Giusto. São 5 anos de live, vero, Marigno? Sì, proprio. Quate che el canton qua co na tola, con caderni. Vamos ver se recuperamos imagem, Josi. Não tem como recuperar. Josiel, calma, Josiel. Calma, tu tá muito nervoso. É, muito negativo. É, é. O padre falou que não pode ser negativo, né? Sì. Josiel tá estranho. Bon, e alora, 5 ani de live. Insoma, i è uno, i è sinque, tosi beli. 5 ani. E olha a audiência que a gente tá tendo hoje, a oportunidade e agradecimento ao padre, né, por estar conosco aqui, né, dentro dos 5 anos da nossa live, e domingo que vem nós teremos, ou seja, novidades, nós teremos participação de outros integrantes no grupo. Sì o no? Proprio, proprio. Sì, ben cusì. Che ga pasà, che ga giutà na temporada. Valchiria, vien qua che parlemo sora Pasqua. Podemo falar? Parlemo, parlemo sora a Pasqua. A Pasqua, sora a Pasqua de antigamente, sì o no? Vien qua rento, qua in medo, qua. Dea nostra epoca, desde... Sì. A Valchiria ga su na camisa che ga scrito Cucagna Scola de Talian Serafina fase 2, no? Mi, Marinho e la Valchiria, nós somos formandos, né? A gente já se formou no quarto nível do talian, né, Valchiria? Isso, quarto nível. Eco. Alora nós semo... Semo drio far el basico de novo. De novo, estamos, é pra manter a equipe, manter a turma, a Baixinha anca. Anca, oh, a Baixinha. A Baixinha xe a dona de Marinho. L'è aluna esemplare. Se ela la vien dentro, valtri disì che la xe so fiola, ma l'è a so dona. Va, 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 va. Xe a so dona. Se vien rento a Rita, se vien a Rita, dona de Brutin, valtri disì che la xe so fiola. Se vien a Gisa, me dona, è capace de dir: neta, neta, l'è a neta de Marò. Ma ciò, ma valtri sì proprio contra mi cusì, neta mia. Ma l'è ben cusì. Gigio, che te ga visto che gente qua, eh? Oh, padre, a turma qui no è fraca, né? E alora, ndemo parlar sora quando noantri se era tosatei picenini, come che funsionea el dì de la Pasqua? Valchiria. Bon, mi go quasi 50 ani. E alora, da me epoca ghe xera, sì, ovi de cicolata, ma no se gavea soldi par comprarli, né? E alora la storia l'era cusì: a mama, la nona, la boia i ovi te la marsela. Come? La boia i ovi te la marsela, par ciapar el color. Ovi de galina? Ovi de galina. E dopo no i dea... Te a marsela. A erba. A erba, marsela. Quela marsela. E alora i ciapea che color? Mareleto. E deventa amareli, né? Amareli. Amarela, marsela l'è amarela. Visto che curiosità? Eco. E dopo alora pi avanti, o so mi se l'era epoche, né, ani e ani, né, pi soldi, manco soldi. I fea alora i mandolini, i metea rento, né, i mandolini col sucro, i metea rento i ovi, e dopo i medea de giorno de Pasqua. Sì. E ghe xera na epoca anca che me go pensà incoi, go dito, no se vede pi, i ovi de sucro. Ovi de sucro. Ah, sì! Ma i era... Dolsi, dolsi, dolsi. Masa dolsi. Gera i ovi de sucro, I era masa dolsi. E de cicolata mi me penso che gavea un 12, 13 ani quando scominsià a guadagnar. Quei de sucro se spachea, se ciucea. Sì. Scolta, vo chieder sol na s-cianta. Là casa mia, la me mama, lora, meti vede un 15 dì vanti de a Pasqua, la ciapea i ovi de galina, a fea un busetin cosita co un ciodeto, e a tirea fora, nantri ghe dizea la sgusa, invese valtri ghe dizei la sgusa par la scorsa? Sì, sì. La scorsa. Alora mi xera sbalià. Ma ghe tirea dentro la ciara, la gema, tirea fora e fea fortaia, no? E a ciapea quel ovo là, lo metea al sol. Alora lu el se sughea e vegnea via quela spusa de freschin. De freschin, de ovo sloso. Sloso. E dopo, te un per de dì vanti, se ndea a la scola far pintar sti ovi. Sì. Pintarli. Coi lapis de cor. Ma la mama la ciapea e la metea i mandolini tel forninho del fogon a legna e quando i era coti, i descorsea, tirea via la scorsetina e co un litro, un litro che no se trea via gnente na volta, la pasea par sora cusita e li spachea, li triturava o i masenava. E dopo la ghe dontea sucro de bianco, e dopo metea rento te sti ovi pintai, se pasea un laseto atorno con cola. E alora sto ovo l'era l'ovo de Pasqua, che noantri, e dopo se portea a casa, quei che fea ta scola, dopo portea a casa, se spachea sti ovi, se magnea sti mandolini pestai, pestai, a Tina, pestai col litro, sì, e col sucro e se magnea sti mandolini, che ti te ghè dito, eco. Cusita? No, noantri se magnea intieri, lora. No. Ah. La sgusa, anca la sgusa. Ma come che el mandolin intiero ndea dentro de l'ovo? No, magnea sensa meterli dentro, come che ga dito ela, i mandolini. Come che valtri fei? Come le piviche de incoi. Ah. Sì, come le piviche. Noantri no. Alora se metea rento. Se metea tuto masenà col sucro e i mandolini rento te l'ovo. E se asea in pie, ben postai rento un mestier, e se pintea atorno, se metea un laseto con cola bianca, no? Cola Tenax, e se fea el capricio de far i cuniceti co lapis te l'ovo. Disegno come? Disegno. Tá, ma dopo spachei la... No, ma go visto, eh. Alora se ghea i ovi de Pasqua cusita. Só che invese de eser de cicolata, i era fati con roba de casa, a scola e a mama. Ma spachei l'ovo par tirar fora el mandolin, o butei fora par el buseto? Spachei l'ovo par magnar dopo i mandolini, parché dopo che vegnea la Pasqua, l'ultimo dì, se ciava anca la sgusa. A vendre, che era l'ultimo dia de aula, se ndea a casa co sti ovi e domenega se scominsia a spacarli. Caro, i durea poco. Ma la mama, pasada de tuti. Sì, eco, eco cusita che se fea. Cosa che ti te pensi, ti che te si ben pi vecio de noantri, vero Marinho? Quasi 100 ani mi. Pi vecio de noantri. Bon. Bon. Però, ga dito la mama, dizea però, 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 però. Porém, però, e porém. E no ghe n'era mia ovi de Pasqua quando che mi gavea 5, 6, 7, 8, 10 ani, no ghe n'era. Cicolata. Sì, de, com'è che cicolata. Ciocolata. La ciocolata. La ciocolata, alora l'era, se comprea, la mama la fea, femo supor, bisogna che, l'era co mandolin, ma fea tipo in cui fa rapadure. Ah. E dopo metea lì par magnar de la Pasqua, ma no, fosi dir come che fea, metea rento un ovo cusì. No, valtri no, eh? No. Eco. E ndea a comprar, quando che l'era el Bambin che vegnea, fosi dir, el Bambin che l'è fin de l'ano, l'è de Natal, né, el Bambin. E a Pasqua l'è quasi la mesma cosa, parché alora vegnea i presenti, te comprei i ovi. E na volta alora la mama l'è ndata do de la so cugnada Caravaggio, che ghe n'era la so cugnada là, e ga scominsià a parlar dei ovi de Pasqua, che gavea scominsià a vegner fora sti ovi, né? Sì. E alora ga dito contra a la mama e n'antra che l'era me zia, ga dito: "Là San Domingo ghe n'è belchi ovi de Pasqua." Ah. Ma mi era bel grandot, che gavea un 10, 12 ani. E ghe n'è anca par i can, vol dir che ghe n'era tanto, no? Ah, sì, na volta, algo che era in esagero ou bastante, ghe n'è anca pa i can. Ghe n'è anca pa i can. Sì. E la nona là de na banda che la scoltea, né? Ndati casa, ndà su la me tia Delaide, che gavea nome, la ga dita: "Delaide, gheto savesto che San Domingo ghe n'è ovi de Pasqua?" "Sì, no", la ga dita, "sì, ga contà la Monica, la ga contà che ghe n'è, e ghe n'è fin ovi de can." Marinho. Mi, pa dirte a santa verità, i unichi ovi che go cognosesto mi epoca de Pasqua, i xera, scolta qua, i xera quei che se desegnea a scola. Ah, Gigio, me dise... Scolta, ma i era quai? Quei che se desegnea a scola. Mi no me ricordo de aver visto ovi de Pasqua. Me sorele, parché a mama l'era mia tanto de far roba dolsa. Mi, fuse ti, vegneria qua a parlar anca. Vien qua, Tina. Le fea bolo, el bolo de Pasqua, un bolon. Bolo de Pasqua, eh? Fea, co a Pasqua e Natal era bolo. Fea tipo come che mi... A torta, a torta. A torta. E alora mi go cognosesto el conicio te a scola, che alora se desegnea el conicio, tal, e dopo i ovi, alora se desegnea i ovi, el profesor me mandea a far i disegni dei ovi, ma mi no me ricordo de aver ciapà, tipo, de picenin, ben picenin. Mi me ricordo tanto, Marostega, de vanti la Pasqua, la devosion, tipo al Vendre Santo, al Dobia Santo, al Vendre Santo, che se fea al Vendre Santo, tosi là, tipo, vegnea na Pasqua sensa confesarse, l'era un pecà mortal. Sì. Tochea andar confesarse. Oh, bon. Tochea andar suito comungar, parché no te se levea o pé da letra, tosi. Se te ndei confesarte, te fei qualche coseta sbalià, te ndei pi comungar. Te comunghei pi. Alora tochea andar suito, parché tuto l'era pecà. Varda qua. Tuto l'era pecà. Te podei mia bever bebida de alcol. No. Dopo che te se confesà, se dir, che te se confesarte, come de mesdì che te ndei San Domingo, come là se ndea, se te bevei bebida de alcol, te podei mia andar comungar. Sì. E el silensio, el silensio, mi me ricordo, me par de, né, el silensio, tuto quieto, te sentii gnente, ma i pasarin che cantea, no te se smartelai, no te sentii un motor funsionar, l'era silensio total el Vendre Santo. La setimana intiera. E scoltando quel che el prete ga parlà te scomisio, sora la vita, sora la mudansa, sora tuto. El detalio l'è el seguinte, che noantri gavemo perso i valori sentimentai e gavemo trucà pa i valori materiai. Eco. Scolta ben. Dopo poso ndar banda al prete, parché el tempo el xola. Un dei utensili che no se doparea pi l'era el Dobia Santo, là par le 5. Scolta ben, là par le 5, Dobia Santo. Fin al sabo de matina, là par le 10. 10. Ma eralo mia al Dobia ancora de matina? Noantri l'era final da tarde. Là pa le 10 de matina, inserado pa balanso. Eco, alora noantri no, là par le 5 el Dobia no se fea pi gnente. Gnente. Martei, segoni, sape, parecea tuto a legna pronta. L'era tuto un cito, un silensio, no se intachea radio, no se scoltea musica. L'era absolutamente tuti in segno de rispeto a Gesù morto. Eco, eco. Ma mi me ricordo che... E el martel l'era el pedo utensilio, no, se spachea na tola, se a lighea. Ma se i porchi che gavea su na tola de chiqueiro, fea un buso, restea el buso là fin. No podea doperar el martel. Dea pa ndar, dar martelar. Parché el martel l'è stà quel che ga inciodà Gesù Cristo. Eco, sì. Dopo podemo seguir co la parte qua, parché se no, tanta, tanta, tanta. Josiel, vai, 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 banda. Poso ndar banda al prete? Vai, vai. Cosita, dopo tornemo e parlemo ancora. Vanti, ndemo a vedere i osi, vede com'è che sta. I osi de Maria. Vai. Varda qua che gavemo parlà, no? Del vecio. E alora, tuto a posto? Varda, sì, adeso l'è vegnesto el nostro sonador qua. El vecioto de 80 ani. Varda qua. Lucas, come steto? 8 ani. Godito mi prima che el gavea un cavel fora de posto. Pera aí, Lucas, pera aí, bicho. Aqui, ó, aqui, ó. Ali, agora deu. Bonasera. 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 El prete Ezequiel, te cognosi? Tu conhece o padre, né? Bonasera. Vai dar boa noite, compadre. Tudo bem. Aonde nós nos encontramos a primeira vez, tu lembra? Aonde foi? Lá na Vila Zucchetti. Vila Zucchetti? Ah, é? E que idade tu tem mesmo? 8 ani. 8 ani. Ah, 8 ani. 8 ani, eu me enganei, então não é 80, alora. Não, é mia 80, é 8. Ah, ma só pouca diferença, né? Eco. E essa gaita, tudo bem? Gosta de tocar gaita? Depois nós vamos fazer uma palhinha, padre. Só com ele, pra mostrar um pouco das variedades de música, né, que ele toca com facilidade, e vamos trazer o pai e a mãe aqui pra mostrar, pra conversar contigo, pode ser? É, pra falar um pouco mais sobre o Lucas, quem é esse guri e o que ele faz, né? É uma performance fantástica, né? Ele tem facilidade. Sì. Padre, ti che te si, te ciamo de ti parché te si... Sì, sì, sì. Che te si musico, che te canti. Parla prima del tuo grupo, che ghemo mia parlà del grupo. E alora, na verdade, el me grupo, nantri, el me laoro, el ga tante persone che laora insieme, che no, per 20 persone mais o meno. Sì, parché tuti i dì, tuti con salario, tuti che toca ciapar, che toca viver, che se, nós temos pais de famílias, todos da banda, todos, tem três, quatro casados, que têm filhos, e alora toca tirar su, né? Alora xe cosita. Bisogna viver e asar viver. Viva Dio, eh! Esato. Bona, né? Viver e asa viver. Viva Dio. Lora nantri ghimo a banda, ma ghimo anca le persone che laora tel scritorio, né? Tuti i dì, tuti i dì pa mantegner le rede sociali, i vidi che femo, e programi de television, e programi de radio, e lora ghimo na mucia de mestieri. Deso, nantri, el nostro laoro l'è spalià par tuto Brasil, já. Mas é claro que não é aquela, não teve nenhuma música que explodiu e chegou pra todos. Por isso a gente vai trabalhando, mas muito felizes com aquilo que a gente faz. Por exemplo, agora eu vou gravar também em maio, 8 de maio, em Goiânia, um DVD novo, que deve ser un dei meio che go fato fin deso. Opa! Chi ga fato le musiche são minhas, parte muitas minhas, depois alguma versão que eu fiz, e tenho duas ou três regravações, que são músicas até conhecidas, três, eu acho. Mas quem produziu esse trabalho foi um maestro lá de Goiânia, que é muito bom, já trabalhou com muitos artistas. O maestro Pinóquio já trabalhou com dezenas de artistas famosos. Então ele tem um tino muito interessante pra música, pra produção musical. Aí nós vamos fazer isso. E o nosso trabalho, ele se mantém, alora, nas TVs, eu tenho programa na TV Pai Eterno, tenho programa TV Evangelizar, tenho rádios, mas vamos trabalhando. Toca laorar tuti i dì. Toca tirarse avanti. No coparse de laorar, né? No. No coparse, parché ghe xe gente che sol sa laorar. Sol, sol. No, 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 toca aver tempo par cada un de nantri, toca aver tempo par la fameja, toca aver tempo par i amici, tuti quei che, a vita è un todo, não é uma coisa só. Diz che gh'è tre turni, un par dormir e descansar, un par divertirse insieme co a fameja, coi amici, goderse la sport e tal, e un turno de laoro. Sì. Mais o meno? Sì. Mais o meno così. Sì, parché, El contato do grupo. Não, o nosso contato, chi che xe qua te a live e no i xe drio, no i me segue, procura Padre Ezequiel no Instagram, Padre Ezequiel no Instagram e no YouTube especialmente, que eu tenho diariamente, lora fo na orasion tuti i dì, tuti i dì, pra che le persone scominsie ben el dì. Toca scominsiar col pensamento del posto, no meter notisie negative desde o primeiro momento do dia, tem que buscar coisa boa. Então, diariamente, tanto no YouTube quanto no Instagram, começa cedo, às 5:30 da manhã no YouTube, 5 da manhã no Instagram. Eu tenho uma oração que a gente faz com um salmo, isso tá fazendo bem a muita gente. Alora cosita, e le musiche de viagens e assim por diante. E assim é a nossa vida. Cosita, sì. Che Dio te acompagne sempre, ti, el to grupo. Grasie altrotanto. Tuto pulito, ndar, tornar, che va tuto a posto. Grasie altrotanto. Ma erimo drio parlar sora Lucas. Te lo conosi ben, che no? Quer falar até em português, fica à vontade. Como descrever, como fazer as pessoas de casa entenderem uma criança de 8 anos ter toda essa habilidade com a gaita? Então, segundo os pais, que depois poderão falar, não é só com a gaita, é com a música num todo. Então, é com a gaita, é com o teclado, e, segundo me disseram, ele tem um ouvido que já afina o instrumento, por exemplo, o violão, que é ouvido absoluto. Se chama ouvido daquele que escuta a música certinho, ele escuta a música e ele vai reproduzir. Então, nesse sentido, ele tem um talento muito grande, que, como eu disse no almoço nosso, eu disse, agora a gestão dos pais, quando tem uma criança assim, com muito talento, a gestão dos pais é modelar para que ele não se perca no talento que ele tem. Porque ele precisa criar personalidade. Então, tem pais que numa situação assim vão expor muito o filho e ele se sente já grande em tudo e depois não cria outras habilidades. Então, o Lucas, por aquilo que eles já disseram, eles já botam ele na disciplina, ele sabe que ele tem esse talento, mas sabe que precisa estudar, precisa conviver com as outras crianças, precisa jogar bola, precisa se divertir, precisa, né, como uma criança faz. Então, mas só que nesse sentido, esse talento que ele tem é conduzido, ele vai ajudar muito, porque ele vai poder desenvolver muito esse campo musical. E, por exemplo, agora ali, ó, pega a música Cuidar da Família, é uma música minha. Vamos fazer? Sim, vamos lá. Ele sabe tocar muitas músicas, mas uma que eu fiz e que ele toca é essa aqui, ó. Vou cuidar da minha família e seguir na trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudades quando longe estiver. Bela família, que simpatia, corações que se amam, olhares que se aceitam. Pai e mãe com seus filhos se encontram pra viver a alegria que nasce todo dia do amor e do perdão. Vou cuidar da minha família e seguir na trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudades quando longe estiver. Vou cuidar da minha família e seguir na trilha do amor e da verdade. Eu quero ter saudades quando longe estiver. E assim terminamos. Veja, Marostica, que questa, vamos ver se tu sabe alguma gaúcha. Qual é que tu sabe gaúcha? Para nós? Baile de Candeeiro. Uma mais clássica, Querência Amada, sabe? Vou só um trechinho aí para ver como ele toca. E depois as músicas italianas. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: Viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. O meu Rio Grande de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. E assim vai. Che spetacolo! Esse é o Lucas, Lucas Andreola Lorenzetti. Lorenzetti Andreola. É. Lorenzetti Andreola. A mãe dele, segundo informações dela, que eu acho que nós fomos quase contemporâneos na escola, né? Como é que é o nome da mãe? Divino Mestre. Deluíse. Deluíse, que Manda um abraço pra nona. Abraço pra minha nona. Como é que é o nome dela? Adélia. Adélia? A nona Adélia. Ela mora aí no Paraí? Mora na comunidade da Barra Seca. Barra Seca. Minha mãe nasceu na Barra Seca. Me mama, la Maria Dal Pozzo. Me pupà, Gioanin, el ghe piasea tanto el talian, el scoltava valtri tute le domeneghe, e deso el ga la demensia, nol parla pi, nol parla, precisa de cuidados, enfim. Mas ele também me incentivou muito a levar adiante o italiano, el talian. Tem algum outro estilo de música, MPB, alguma coisa assim? Vamos ver, alguma. O que que te vem na mente agora? Uma que tu gosta de tocar, que tu gosta muito, aquela que tu mais gosta. Brasileirinho? Tenta ver. Ah, é? Tico no Fubá? Pode ser, aquela que tu gosta. E uma que ele sabe que ele vai acompanhar, porque tem um acompanhamento de violão, que também vamos colocar aqui, mas quela Va Pensiero, che xe na classica. Belissima, vero? Podemo farla dopo? Go idea che la femo, no so se deso o dopo, quando che te vol. Podemo farla deso. Dai che semo qua. Ma spera che mi me toca prima guardar la letra. Bevi anca na viveta de caciasa che sì, qua. Dame qua, varda questa. Acqua, acqua, acqua. Acqua bona. Acqua santa. Sì. Metete, se te vol sentarte do lì, parché se no te dasemo sempre in pie e te stufi. Mi ve aso valtri due, alora ndemo far Va Pensiero lori due. Varda qua. Taliana, che la zente el tose de. Sì. Eco, vai. Vai là. Va pensiero su l'ali dorati, va ti posa sui clivi, sui coli, ove o lesa no te pi demoli, l'aure dolci del suolo natal, del Giordano le rive saluta, di Sione le torri aterrati. O mia patria, sì bela e perduta, o sa, lì che pendi le memorie del peto racendi, ci favela del tempo che fu. Oh, sì mile di soli mai fati, tra di un suono di crudo lamento, oh, ti spiri il Signore in un concento che n'infonda al partire virtù, al partire virtù. Maraveia, che spetacolo, ah! Un strucon a tuti valtri che si casa, drio acompagnar, na audiensia grandisima. Eco, volemo ringrasiar qua quei che dà forsa al nostro programa e bisogna che vara, ah, prete, bisogna che femo ndar el mestier, parché se no qua vien note. Adirnet, provedor de acesso à internet com tecnologia fibra ótica, la Mig Plus, alto desempenho nutricional para animais bovinos, suínos, equinos, ovinos, caprinos, aves, coelhos e outros animais, de Máquinas e Algor, juntos para sermos mais fortes, implementos e máquinas agrícolas com preços especiais em qualquer máquina. A Di Máquinas vende e a Algor fabrica. Solicite uma visita no 3242 1333. Un struconaso a Altair, la Lourdes, i fioi, a tuta quanta la equipe. Gavemo lora anca de parlar qua, Abastecedora Casquense é o posto do Décio, aberto 24 horas com loja de conveniência. Pian Alimentos, rason par can, gati e pesi, com altíssima qualità e alta conversion. Bota super leve Baspan, el mejo stival che ga pestà intel Brasil. Liviani, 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 liviani. E no final da live nós vamos sortear. E a pessoa sorteada vai ganhar um monte de prêmios, né? É só compartilhar. A nossa audiência tá grande hoje, é sorte do Padre Ezequiel Dal Poço, eh? Lora gavemo anca de mensonar qua Nova Cadernos, para cada estilo um caderno diferente, que também é de Paraí, fábrica em Paraí, Serafina, Rio de Janeiro. Un saluto a tuta la equipe da Nova Cadernos, che è só caprichar na letra. Un saluto a Valdomiro, eco, un struconaso a Pati, a tuti valtri lì. Vodka Raiska, la vodka che fa la meio caipirinha. Não esquece, se beber, nunca dirija, eh? Aquafast, aromas que eternizam afetos. Se encontra em todos os supermercados, inclusive Supermercado Marim, Supermercado Marim de Guaporé, supermercados Polivalente de Serafina e também de Santa Rosa. Metal Mark, máquinas e equipamentos para a indústria alimentícia, un strucon al compare de Marinho, Alex Marcolina. Anca DR Construtora Incorporadora, apartamentos à venda em Serafina, Guaporé, Farroupilha e Encantado. São prédios firmes, fortes, com qualidade, com acabamento, com segurança. Pode confiar, 54 98124 1063, direto com a DR Construtora, com Luciano da Rosa. Oral Unic Clínica Odontológica em Serafina, venha viver de frente, tudo em um só lugar. Agende uma avaliação em Serafina no 54 98104 0241, mas também Oral Unic em Marau. Un saluto a Rafael. Eco, Rafael che, Brutin? Ah, sì, eh? L'è mistura? E anca un strucon a Veranópolis con Sidi Marcon, un struconaso a lu e a tuta a so equipe. Meda Forros em PVC, Meda Forros em PVC nas lojas de materiais de construção, frisado e liso, diversos modelos de cores, emendas, cantos, enfim, uma infinidade. Miriam Alimentos, especiarias, temperos naturais, sais, chás, molhos, doces, receitas toda semana no Instagram e Facebook. E Chopp Lucena, che tanto semo drio bever stasera, vai un chopinho hoje, né? Mas outras pessoas estão tomando vinho, estão tomando vodka Raiska, caipirinha, drinks com, como é que é? Ó, tem Sangalo, tem o Gin Rocks, né? O pessoal tá bebendo, mas devagar, de boa, né? Gavemo anca de parlar qua, Cereais Menin, comércio de cereais, tudo para a sua lavoura. Agora é época de plantar cevada, de plantar trigo, com a Cereais Menin aqui da nossa região. Zafa, novo modelo de telha colonial. É, com lançamento na Zafa, telha colonial que se assemelha muito com os telhados convencionais de antigamente. Giusto? E Clanovics, britagem, qualquer bitola, areia industrial, terraplenagem, asfalto, paralelepípedos e asfalto, que é agora o xodó, né? Lançamento agora, entraram com um negócio novo, com asfalto, atendendo uma região muito grande aqui da Serra Gaúcha. Pediu, eles estão atendendo. Então é São Domingos, Santa Gema, São Domingos e também Nova Prata, no 3242-1856, un struconasso a Alcidino. Eco, Clanovics, chi xe lori? Polachi, vero Brutin? Lori xe polachi. Eco, e cosita. Adesso mi go idea che vao ben sguelto, parché ormai el mestier el zola, el relojo no el se ferma mia. Josiel, posso andar banda al prete? Vedemo cosa che ndemo far adesso. Vien. Eco, tornemo. Sì, ciò, sì, ciò, quela musica che gavemo sentìo prima, Va Pensiero, la parla anca del Natal. La gala che... Pian, quante parole in mezo lì che no se sa cosa che parla, ela in che lengua? É italiano clássico, eu acho. Sim, é, porque eu também pesquisei algumas coisas quando eu fiz essas canções, e essa aqui, tu sabe que ela trata daquela passagem bíblica onde o povo é exilado na Babilônia. E ela traduz esse sentimento. Então, o povo vai longe da sua pátria e quer voltar à sua pátria. Então, tanto é que tem um clipe no YouTube dessa música que é muito bonito, que mostra o pessoal como que é acabrunhado, como quem está longe da sua terra, longe da sua vida, longe dos seus costumes, longe dos seus costumes, longe da sua língua. Porque até eu tô lendo um livro sobre a importância da língua. A língua nossa, qua, talian, também, ela traduz muito da vida. Então, ali é uma ideia de que o povo está fora da sua origem. E essa música traduz isso. Ma me toca cantarghene anca una clasica nostra qua, né? Alora semo dentro dei 150 ani de la imigrasion italiana qua te Rio Grande do Sul, no? E quei casa, se te vol vedeli cantar insieme, saria America, America, no so se dà par farla. Sì, sì, questa l'è clasica. Sì. Eu gravei também essa aqui. Alora femo questa. Femo questa. La è belisima, no? Sì, fata par un qua de Flores da Cunha. Sì, Angelo Giusti. Ah, sì, no, ma lu l'era imigrante. L'era migrante? Sì, l'era imigrante. Ma no so se la ga registrada o dopo qualchedun la ga registrada, parché, infin. Ma la letera l'è stata fata par lu. Ma alora ancora la ga dirito publico, nisun, sì, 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 tuti pol gravarla, no? Sì. Sì. Demo alora, vamos lá. Vamos lá, Fasemo America, Lucas. America? Da l'Italia noi siamo partiti, siam partiti col nostro onore. 36 giorni di macchina e vapore, e in America siamo arrivà. America, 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 cosa sarala sta America? America, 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 un bel mazzolino di fior. abbiam trovato né paglia e né fieno, abbiam dormito su nudo terreno, come le bestie abbiam riposà. Merica, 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 cosa sarala sta Merica? Merica, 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 un bel mazzolino di fior. Ma l'America l'è lunga e l'è larga, è circondata da monti e da piani, e co l'industria dei nostri italiani abbiam formato paesi e cità. Merica, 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 cosa sarala sta Merica? Merica, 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 un bel mazzolino di fior. Merica, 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 cosa sarala sta Merica? Merica, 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 un bel mazzolino di fior. Ciò, ma che spetacolo, ah! Sì, ciò, ah. Sol che l'orario. Drio ndar, ah, drio ndar, drio ndar, drio ndar. Oh, 8:30, gnanca. Oh, ma Josiel, qua. Com'è che è? Che go scrito che qua, Marinho? Ma tuti orbi che rido, com'è che te... Lì, che ga scrito com'è che vedemo? Sciope che? Sì, sciope parché l'è scrito come na sinela. Pinsel, capito? Sciope pinsel. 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 Sciope pinsel. Ai, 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 se Marinho, Marinho, gheto visto come quando che se beve mia, sì, che se ne incorze, sì, claro, de quei che beve. Vai na frotoleta. Sciope pinsel. Sciope pinsel. É com o Marcos Lucchesi, da Lucena Chopp de Nova Bassano. Quel che Marinho beve. Com'è che è? No, Marinho se ga fermà. Varda qua, el giorno 16 del mese che vien, da 2 mesi sensa bever. Caro de Dio. 2 mesi. Pronti? Sì, bon. Com'è che è? Com'è che è? Na frotoleta o na storia, o qualche cosa veridica. Na storia de Marinho, veridica. No, no, pian, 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 veridica. Ah, già, ah, Marinho. Qua se divulga la verità, no, no, a nostra è un libro aberto. Sì, un libro aberto. Sì, la Bibia, la Bibia sagrada. Sì. L'è ndà far ste esame. Sì. Sì. Ero come el nome dopo dea verità qua mio. Qual? Dipende. Dopo padre, le ga dito, me ga mandà un audio, ciò, sì, che go pasà mal e mal te la machina, so tocà ndar Porto Alegre. Far esami, ma sì, go fato 26 esami. Cusì, vedi. Ô, Baixinha! Mi no so ndo che i ga catà. 26 esami! Mi no so ndo che i ga catà fora tanti esami de far. Te ga finìo el sangue. Mi pensea che ghe n'era sol tre, trigliceridi, colesterolo e acido urico, invese ghe n'è tanti. Oh, 26. Varda qua, e ora mi ghe go dito, varda che domenica pasada, varda che le machine là, sì, na volta ancora ndà pasar fundo e no, mia, che pasea mia stato rento. Toca ndar Porto Alegre, no? E lu ghe ga dito, ma qua Serafini che no una che camion che pasa mia soto i viaduti. Toca far, toca far. E alora? E alora, no, xe tuto serto, ciò. Ben, certo, no. Come che xe stata sta storia? Xe la vera? Sì, ma l'è vera, sì, lu me ga contà. Che Marino ga contà lu. Sì, son ndato, dopo ciò el Valvo el porta casa, vien casa co sto esame, el varda l'esame. E varda che te... Le ga lu, le ga deste lu, che... Sì, parché el medico iera de folga, né? Varda qua, dopo ti disi ancora, ga dita de mi. Ga dita qua, tu tem um sorriso simpático. Come che era scrito? Sorriso simpático. Che no esame era un sorriso simpático. No esame deu que o Marinho tinha um sorriso simpático. Simpático. Tá, daí? Então, dame qua quel esame. A baixinha. A baixinha ciapà esame, che dito. Ga dito che? Adeso, Vito. Me ricordo pi. Oh, signor, signor. La ga vardà e dito, cirose epática. Ah, signor. Marinho, adeso, oh, o padre vai. Dame la benedision dopo, prete. No, con... Oh, adeso, peraí. Come che era? Sorriso simpatico, pra cirose epática. Epática. Ma lu vedo orbo, sensa i ociai, che mi ociai, che vede mia ben, e te varda qua, me dise che go gnente. Ancora l'è stata là. E se traccio pipì. Adeso mi te conto una. Go fato due baterie de esami. Ah, va. Alora la prima, 12. E alora vien el resultado, ciò, Marostica, vien el resultado, a baixinha catea, l'è sfenìo, a prima pegada. Sì. Ciò, va tor i esami, vardo, ciò, trigliceridi, colesterol, tuto in dia, mostri, che dite, baixinha, dá uma olhada aqui esse exame. La ga vardà cusì, te la ga fato: "Pss, essa médica ali." E no volea che fuse qualche malatia. Ela la volea che sia qualcosa, e no vede gnente. Mi gavea parecià sinque frotole, che no contava una, mi par mi. E mi quatro, conta una e meza, parché sta qua l'è meza. Questa qua l'è mia na frotola, questa qua l'è la... No, no, fato veridico. Nantri, Bartoldeto, quando che lu se fa come ti cusì, che dise: "Marinho, meti do." Meti do. Alora Marinho anota, dopo che fa pensar. Sì, parché se no... Domingo che vem, o nosso elenco aumenta. Aumenta. Domenica che vien. Marco Massaro, no. É, o Marco Massaro, Ferro, o Roger Trevisan, Ferro, maestro, o Aladir Ferro. Então a equipe aumenta domingo que vem. Vai ter a trova. E o Bartoldeto? No, che vem. O Bartoldeto é um ser humano que não dá mia pra confiar. Não dá mia pra confiar, amigo. Eu acredito. Então, assim, a gente tá falando que ele vem. Agora, Marinho, é complicado. É, cara. E vai ter trova? Bicho, vai ter de tudo. O pessoal tá pedindo que se vai ter trova. Trova. Claro che vai ter. Posso dar banda al prete? Sì, vai, vai, banda al prete. Ma parché ti metemo su i capeleti, parché... Ghe n'è sorteio de regali? Sì, ciò, opa. Posso? Vai, vai là. Femo sorteio? Bon, va banda al prete, dopo che sorteio. Sì, beleza, beleza. Vai. Qua alora, qua che femo ancora sonade, eh? Parlemo sora, Ezequiel, parlemo sora el CD fato de quante musiche italiane? 12, ma queste musiche qua, tute folcloriche, anca el Juvenal, Juvenal me ga... Dal Castel, sì. Dal Castel, che l'è un talian de alto gabarito, me ga giutà a meterle giuste te la lingua taliana, parché e musiche mistura tante, tante pronunsie e tuto mai. E alora ghemo fato chele 12 cansioni lì, e deso me tocarà gravar anca el video, parché xera un progeto cultural che n'antre persone là ga fato, mi amici, e i ga dito, el prete dopo el pol cantarle, e mi, anca par valorizar el talian, alora go dito, le gravemo, parché, come eu disse, eu sempre tive essa raiz, a raiz italiana. Então, elas ficam ali eternizadas agora também na nossa voz, e logo mais vem a questão do vídeo. E uma delas que também, dentre o Bella Ciao, o Mamma mia, dammi 100 lire che nell'America voglio andare. Sabe tocar essa? 100 lire. Ah, Bella Ciao. Fa uma palhinha do Bella Ciao. Bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato, mare, mare. É que a letra não é que eu saiba. Io ho trovato un invaso. Exato, é. Boa, mas vamos cantar. Ma Mamma mia, dame 100 lire. Mamma mia, dame 100 lire, che in America voglio andar. 100 lire io te le do, ma in America no, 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 no. É bonito, é, sim, é bonito. Que a mãe fala que ela dá o dinheiro, mas não ir pra América. Exato. E depois ela vai, ela não obedece à mãe. E depois tem outras que ali tem, mesmo, que traduzem a imagem do soldado que vai pra guerra. Então a família tá se despedindo. Tem outras canções ali. Quatro cavai che trotano. Eu acho que não sei se é essa, mas enfim, agora não lembro, mas são 12 canções que traduzem também tanto a história de vida das pessoas, que também são folclóricas, mas tem também momentos de dor, que é como essa aqui também, mesmo a da América. Imagina, América, América, saímos 36 dias, então traduz também, ali tem o Sírio, eu gravei o Sírio, tu sabe que o Sírio é Uma palhinha do Sírio. É um navio que afundou aqui perto de Porto Alegre, né? É, el Sirio, vamos ver. Será que ele sabe? Tu sabe, Lucas, el Sirio? El Sirio, vamos ver. El 4 d'agosto, alle 5 di sera. Ma è mia quela lì? Sì. Pera, pera. Calma là che catemo fora. Vamos ver, vamos ver. Ah, na, na, o Sirio, Sirio. Quando da Genova il Sirio partiva per l'America al suo destino, senza timore il Sirio correva, legger leggero sul placido mar. O Sirio, Sirio, la misera squadra, per molta gente la misera fin. Varda qua, a última estrofe. Tra quei naufraghi i preti pregavano e poi lor davano la benedizione. Padre e madre baciavano i figli, poi spariva tra onde del mar. Olha aqui, o que que isso aqui é arrepio. É, porque olha aqui, ó. Tra quei naufraghi, naqueles náufragos, os padres rezavam e depois davam a bênção. Pai e mãe se despediam dos filhos. Dos filhos, porque sabia que ia morrer. E sabiam que ia morrer, e muitos morriam na viagem e tinham que ser jogados no mar. Sim, mas tudo bem. Nós tivemos na nossa família três que vieram vivos e um morreu aqui, foi jogado no rio ali do Guaíba, enfim, estavam quase chegando. Mas, enfim, esse caminho é sempre bom recordar, porque tem muita coisa trágica também de dor e de força, porque eles venceram pela fé e pelo trabalho. Nós temos uma linda história, porém triste. Triste. Triste porque na vida, a luta pela vida tem também as tristezas, mas por isso que hoje em dia, come parlaino, não dá pra queixar-se tanto. No. No, no, no. Avanti. Ghimo tuto. E parlar in portar avanti con alegresa, mi poso domandar Massolin di Fiori? Demo. Che a xe na musica ben alegra. Vai lá, vai lá. Vamos lá. Quel massolin de fiori che vien da la montagna, quel massolin dei fiori che vien da la montagna. E bada ben che non si bagna, che lo voglio regalare, bada ben che non si bagna, che lo voglio regalar. Lo vojo regalare perché l'è un bel maseto. Lo vojo dare al mio moreto questa sera quando vien, lo vojo dare al mio moreto questa sera quando vien. Stasera quando vien sarà una bruta sera, e l'è parché sabo de sera lu no l'è vegnù da me, e l'è parché sabo de sera lu no l'è vegnù da me. No l'è vegnù da me, l'è ndà de la Rosina. E parché mi son poverina, me fa pianger, sospirare, parché mi son poverina, me fa pianger, sospirar. Fa pianger, sospirar sul leto dei lamenti. E cosa mai dirà la gente? Cosa mai dirà de mi? E cosa mai dirà la gente? Cosa mai dirà de mi? Dirà che son tradita, tradita nel'amor. E parché a mi me piange el cor, e par sempre piangerò, e parché a mi me piange el cor, e par sempre piangerò. El Tatin anca, eh? gatin, che bicho! Gheto visto i dedini? Oh, galo veio, dopo... No, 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 no. Demonio, demonio te ga receita. Dopo, vanti de scominsiar bever la sopa de capeleti, te toca sonarghene una par noantri, par noantri qua. Ma so papà e so mama quando senti vien con lu qua. Ah, i vien. Sì, par mostrar un pochetin la abilità sua de lu. Sì, sì, sì. Scolta, mandemo un saluto a cunico. A Severino. Severino, so papà de Artur, che l'è qua, de Guilherme. Sì, sì. Ciò. So papà no, so nono. So nono. El nono cunico. Eco, gremista. Chique, chique, na volta che... Gremista. Ciò, ma el Grêmio ga andato ben, eh. Andato ben. Mi son colorado, ma Josiel, i xe drio dir che el juiz ga ciavà. Garfiò. Scolta. Garfiò, eh? Sì, ga garfià, no, andiamo. Ah, va saver. E Severino scolta tute le domeneghe, sì, che mete el celulare in pie, là del mercato polivalente, te rivi rento ta bevida, l'è lu che conose tuto. Là te la adega, ecolo. Sì, ecolo. Qualche domanda, qualche mestier che acontese là, l'è con cunico. Proprio. E bravo de contar frotole. Ma spetacolo. El parla baso, no? Sì, sì, quando lu parla nisun scolta, tuto el mercato scolta. Quel che microfone là. Ghe mando un saluto, pian, zio, ciai. Sì. Quanti che semo sortei? Pian, pian, no, no, ben sguelto qua. Três para te contar. Te conto tre. É um livro que as crianças elas podem ler em português e italiano e também desenhar. Xe de chi alora quel libro lì? Leandro Battistel. Battistel. Leandro Battistel. De Union da Serra. De Union da Serra. Ah. Proprio cosita. Alora, Leandro, un strucon a ti, vero? E alora, quei che guadagna stasera i regali, guadagna anca el libro. Anca el libro. Opa! Também ganha o livro. Proprio cosita. Eco, esse livro infantil pra criança, Francesco ghe n'à un. Opa! Me lo ga fato comprar là te l'incontro dei difusori. Pai, se tu me compra, eu leio e desenho. Alora go comprà sto libro qua. Eco. Sentivo. Cosita. Ah, então vai ganhar também o livro que é Te conto tre. Te conto tre. Eco, par intanto. Par intanto, eh. Leandro Battistella, un strucon a ti là de Union da Serra. Giusto? Bon, adeso alora qua andemo, le demo un due, tre nomi sol, né? Parché ghe n'è masa. 314, 314 compartiliamenti. Gnanca tuti che par eser qua, parché tanti compartilia mia in modo publico, né? Sì, che capeleti? Nostra Italia. Capeleti, no, Nostra Italia 500 eti e 4 eti nono. Ma incoi gavemo quel de 5 eti noantri qua. Eco, semo in quanti qua? In 15 qua? Semo in 12. 12. 12 e medo. 12 e sei quarti. Contà par medo prima mi la regola. 12 e sei quarti. Gheto visto? Gheto visto? Marinho, so ben de sguelto qua. Casa vostra, valtri due, va a casa vostra, che qua ghe n'è tanti de età. E noantri italiani, el prete anca l'è talian, metemo via tante cose. Sì. Parché semo sparagnoni. Sì o no? Sì, Josiel, anca ti, casa tua. Gigio, ti, Bibi. Noantri semo sparagnoni. Metemo via. Nós guardamos as coisas. Diman dopo va ben, diman dopo va ben. E vai muciando, vai muciando. Vai guardando, che po' mestier trato te un canton, va. Perde mai a stajon. Boa, Marinho, perde mai a stajon. La roba tel canton la perde mai la stajon. Adeso ve domando a valtri che sì ben pi veci de mi. Ben, ben no. Ma là. E qua un pochetin mi vien. Na cosa antiga, che no la val pi gnente, che no la serve par gnente, se la mete via ndove, che no la ga pi serventia. Serventia, utilità, se la mete ndove? Ndove che se la mete? Dipende che che l'è. No, no, na cosa. Soto el sataron da casa, cusì. Ti, Brutin. Te un canton, te na garage, te un canton. No. Ti, te me, te le mudande. Ma alora ti ghe bel meter via. Oh, Signor. Tusi, adeso, beh, Ezechiele, te ga visto che mestieri qua? No, no, no. Oh, stasera sì. Prete, daghe desconto, prete, dai. Soto un sataron. E ti te un canton, eh? Ma mi foti come meto lo ZR? Ndemo poi noi, qua. 3, 4, 9. Un 9 qua in mezo, qua, levila. Speta che mi vedo proprio. Odair Dalla Riva. Qual è, Rogerio o Tortelli? Tolemo un soto qua, tol un altro in mezo, Deo. Ivonete Ortolan Almeida, vai, dati 3, 4, so par ride. Gloria. Gloria. Sergio Fabretto. Carniel Tibola. Gloria Tibola, qua. Ah, signor, stasera sì. Letizia Zarpelon. Zarpelon. Felipe Andreola. L'è so pupà che vien rito adeso. Ah, sì. Ara qua, che bel che compartilià, so pupà del Picenini. Osvaldo Antonio Moresco. Gabriela Dalla Corte. Deo. Deo, buta rento. Buta rento tuti. Varda che sbrana. Marinho, pi smisia. Femo suito. Sì, sì, sì. Ciamemo el nome. Già sta atrasado. Quando che te... Speta che mi go i oci serai. Magari quando te ciami el nome, i tre nomi, mi vao banda el prete. No, banda, adeso a fameia. A fameia del nono Luca. Josmar Ghesla. Josmar Ghesla é o número 1. Tá. Tre. La stampa, se no te ciapi gnente. Ó, quem tem a preferência é o Josmar Ghesla. E questo qua l'è un nome... Vireve valtri. Claudinei Casonato. Claudinei Casonato. No, Ney Casonato là de Barra Funda, è el secondo. È el terzo. Ciò, Ney, varda che bisogna che ve organizè par vegner in qua, eh. Sgnarada, tosi dei papei qua. Sì, ciò, che vedemo qua. Sì, sì. Salete Donadello. Donadello. Salete Donadello. Salete Donadello. Alora el primo che... Marinho, ledi qua, ti che vedi ben. Vedo ben, caro. Marinho se ga recuperà, vision. Josmar Ghesla, l'è el primo. Dopo vien la Claudinei Casonato, Ney Claudinei Casonato, sì, e la Salete Donadello. Alora valtri mandè ritrati con qualche produto dei nostri patrocinadori, ti, Brutin, che te sa far la propaganda. Un retrato là, ma metè là quel che gavè casa, se ghe n'à mia. Alora, caro de Dio. Quel che ga mia perde. No gavè mia dirito. Dei patrocinadori del programa, né? Sì. Sì. E dopo de che Aquafest, sì, mi vao banda a fameia, che go ciamà José che te organizà qua tuto. E dopo, alora, pa fenir, sì, vien el prete co la saideira, pol eser? Che noantri impiantemo rento i capeleti che el prete che ga dito che ga fame. Ndemo pasar un pochetin dele 9, un pochetin. Ne manca 7. Dopo che gavemo menestra de capeleti. Menestra de capeleti. E una, due, tre, ghe n'è un sinque cusiniere lì. Eco. Par far la menestra. L'è che ghe n'è tanta carne, alora che toca a te, va ben. Ghe n'è osi tanti, mi go visto. Metè su tanti capeleti, no sti stare indrio. Par amor de Dio. Pol eser? Sì, pol eser, pol eser. Valtri alora. Co la sesta. Josmar Ghesla, Claudinei Casonato e Salete Donadello, me mandè ritrati con un dei produti de un dei nostri patrocinadori. Vai. Eco, ma alora adeso semo qua co Lucas, la so mama, a De Luise, vero? Che xe Lorenzetti e Felipe Andreola, de Garibaldi, vero? Garibaldi, nós moramos em Garibaldi. Eco. E o Lucas, então, desde que idade que ele começou a pegar gosto da gaita e da música? Nós morávamos em Porto Alegre e viemos morar em Garibaldi em 2019. Ele tinha 2 anos, 2 anos e pouquinho, e a gente ia muito, a minha esposa levava ele na estação da Maria Fumaça, onde tinha o Marasca e o Possebon, certo, tocando enquanto passava a Maria Fumaça. E ele não queria ir embora enquanto a Maria Fumaça, enquanto o show do Marasca e o Possebon não acabava. E o que que nos surpreendeu? Com 2 anos e meio, com uma gaitinha de brinquedo, ele começou a tocar todas aquelas músicas, Mérica América, Bela Polenta, Bela Tchau, e assim vai. E a gente levou ele numa escola pra ele poder aprender profissionalmente a tocar. Com 2 anos e meio ainda não era possível, mas ele começou devagarinho aprendendo a tocar direitinho e hoje ele faz aula de gaita com o Valmor Longhi e com a prof. Qual que é a prof que tu faz aula? Prof Priscila, de canto. Ah, aula de canto. E tem um canto também que às vezes ele tem que ir, que é o canto do castigo, né? O cantinho, o cantinho. O cantinho do castigo, às vezes tem que puxar as orelhas, mas ele é um bom menino, um bom menino. Ô Felipe, tu trabalha com o Senai, é verdade que vai tá em Serafina? Estou agora começando também a trabalhar aqui em Serafina. O Senai vai inaugurar logo, logo. Vocês vão receber o convite para a inauguração de uma unidade Senai aqui de Serafina, que ela já existe, mas ela tá mudando de endereço. Também Guaporé, Nova Prata, Veranópolis, Garibaldi e Farroupilha. Muito bem. De Luise, Fala ali pro pessoal, manda um abraço a quei là de Barra Seca, ai Lorenseti, chi ancora là? Bonasera, un struconaso a tuti i Lorenseti, tuti i pelegrini, tuti dea comunidade de Barra Seca in Paraí. E convito a tuti che vegnite al Festival del Grostoli, là a Garibaldi, i giorni 25, 26 e 27 de questo mese. Tel prosimo final de semana. Aê, cosita sì. E alora, vamos mostrar um pouco mais sobre o talento, a agilidade, a facilidade de tocar músicas de qualquer estilo. Como é que é? Vamos fazer um pot-pourri aqui. A gente vai brincando com ele aqui e ele vai tocando. Começa com uma tarantela, então, pra gente começar. Vai. É. Abre a gaita aí, gaiteiro. Uma tarantela. A marreca, a marreca. Barril de chope. Sertaneja. Sertaneja. Vamos pegar uma sertaneja, vamos ver. Moreninha Linda, Moreninha Linda. Brasileirinho. Vamos pro rock, rock, não, Alok, Alok, uma do Alok, do Alok, pessoal que conhece o DJ Alok, vai. Deixa eu regular aqui os cabelos. Vai, cabelo fora. Alok, vamos lá. Guns N' Roses, Sweet Child O' Mine. Pode abrir. Faz os baixos do Guns N' Roses. Agora eu posso pedir uma? Pode. Boate Azul. Essa gaita tem um monte de música, um monte de música. Agora uma floreada, bem floreada que tu gosta. Uma bem que tu gosta, qualquer uma. Deixa ele regular. Regula. Vai. Não, não, toca uma certa, certa, é, certa. Vai. Baile de Canjeiro. Desmancha os baixos agora. Muito bem, muito bem. Aê! Muito obrigado. Agora pra turma lá. Tá bom, tá bom, tá bom. Lucas, querido, tá? Show de bola. Eu vou ter que voltar lá com a turma, Felipe. Obrigado, obrigado. Mas fiquem por aí, fiquem por aí, que nós vamos jantar, vamos ficar junto aí, né? Como todo domingo de noite. Domingo que vem, não esqueçam que nós temos 5 anos de live, né? Ah, eu tenho uma música que não pode terminar. Ah, é? E tu vai cantar junto. Então ele vai tocar agora a música pras crianças que estão nos assistindo, né? Isso. Vai. Eu vou tocar Coelhinho da Páscoa. Opa! Feliz Pasqua! Feliz Pasqua a tuti! Che spetacolo, ah, che maraveja! Sti picenin lì l'è bravisimo che mai, no? E noaltri gavemo el sorteio, gavemo na frotoleta de contar, Brutin. Semo drio finir el programa, drio pasar dele 9. Josiel, che ora elo, Josiel? Le 9 e 1 minuto e 60 secondi. Pasa via e luci de l'onibus. Pasa via e luci. Che dite quele cose, varda, vendeva la soja, compare. Oh, 64 sachi e 63 chili, quasi 65. Ma l'era mia 60? No, ma alora... Ma alora, gali mandà ritrati coi casa? Oh! Sì! Chi che ga mandà? Chi, chi, chi? Chi che ga mandà? Chi che ga mandà? E qua i nomi? Josmar. El primo! Ghe xe un libro anca, eh? Quei che vol comprare el libro, Marinho. Marinho, quei che vol comprare el libro, sì, entra in contato, ciama la prefeitura de União da Serra. Sì. Ciama Leandro Battistella, ciama quei che vol comprare el libro, par che sta setimana qua 30 reai. Isto. Promoção especial. Promoção especial. E quem for sorteado hoje aqui também ganha um livro. Alora l'è el Ghesla, el Ghesla se ga mandà a stampa. O Ghesla mandou? Suca, vai, vedemo, vedemo. É a primeira vez que o Ghesla manda? Mas é um piá, mas é um piá. Um piá de 64 anos. É isso aí. Mete i sporcheti, sti vai, eh. Ah, aê! Bota super leve Baspan, Baspan, el mejo stival che ga pestà inte el Brasil. Olha ali, de Caxias do Sul. Ele nunca ganhou nada, né? Pela primeira vez, porque... E ghe n'era un altro? Tem mais alguém que mandou? O Ney Casonato. O Ney... Ô, Ney! Varda, varda lá, varda. Arrasca. O Ney vai vir aqui junto com o Tenda do Gringo, che fomos lá. Quasi desmentegado. É, sì, sì. Alô, su! Pazeto. Rio Grande. É, Pazeto, é, cosito, da Tenda do Gringo. E quel che fa el programa ta radio là a Sarandì. Zeni. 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 I vien te na live. Opa! Eco, proprio cusì. Dove che semo ndati, che lì che semo ndati a Rio Grande, e che semo ndai a Santa Rosa, là da tera do supermercato Polivalente, né? Sì, eco. Santa Rosa. Santa Rosa. Che Marinho quasi nos deixa aquele dia. Marinho quasi nos deixa aquele dia. E che, eco, e dopo contaminou o ambiente. Ambiente, ma tá tudo certo. Alora che gavemo mia pagà gnente là da Tenda do Gringo, no? Gnanca te ndare, gnanca te vegner. Quando lu vien qua, preparemo le scarsele. Sì, al seu Masetti. Sì, sì, bravo. Ah, sì. Fantastico, fantastico. E el milio, gnancora finìo el milio che Ney me ga dato. Te sè che mi no, parché go metesto via te geladera. Go dito mi che l'era mia finìo. Bon, finimo la live, finimo la nostro filò talian. Mi go fame. Ah, va? Ma te magnito carne o capeleti? Mi rosego i osi. E stasera la ga ciapada su, eh. Eh, no, se savese. Mi go vardà dentro te pignaton, se dese pa mostrarve, varda, ancora ben, te ghe portà, a Rita ga portà pan. E formai gratà. Bibiano Deitos ga portà pan. E ancora la Valchiria, la Valchiria. Valchiria, vien qua, dai, ciao, vien qua. Ga portà pan. Sì, ma ghe n'è pan là par un 15 dì. Sì, deso. Ma se gh'è tanto, ciapa el microfono là. Gh'è tanto brodo. Brodo. Tanto brodo. Ah, liquido. Alora, se gh'è brodo e gh'è pan e gh'è formaio. E ghe n'è marmelada anca. E gh'è a marmelada de fighi. E ghe n'è vin par inpinir el buso. Vero? Pignoi e cachi. Pignoi. Gh'è pignoi, gh'è cachi. Fame, Gigio, pasemo mia fame. No, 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 par quel. Cosita, podemo finir? Sì, sì. Valchiria, te piasaria de parlar ancora qualcosa sora la Pasqua, o sora el talian, o sora la live? Te ga piasesto de conoser el prete e tuti? Oh, maraveia, maraveia. Eco, cosita. Alora, avanti. Ghemo parlà mi e Marinho sora come che el prete el parla ben el talian. El talian, sì, ciò. Parla ben proprio talian, eh. Parla ben el talian, e che continua parlando, parché gavemo noantri oservà che le celebrità, le persone che tira avanti, le dà esempio. Sim ou não? Com certeza. É bacana isso, né? Sì. Parché par lu mantegnerle l'è mia facile. Sì, parché lu ga contato con persone che no le parla talian. Ma maioria, né? La maioria. Eco, te ghe rason, Brutin. Sì o no? Ele tem contato com pessoas que não falam o talian, bem assim, eco. Valchiria, volete parlar? Sì? No, no, tá certo. Eco, alora a menestra. Opa, quasi pronta. Sì. Mi me la speto, mi. Tanta carne. Tanta carne. Tanta. Ma che la propaganda lì, la è granda, Rom. Se pare la cara de Ara Tina là. Tanta carne, tante capelete. Basta che la ga i ocioni grandi. Grosi. Basta che la ga i oci grandi. La menestra coi brodo, coi oci grandi. Eco, bon brodo co oci grandi. Brodo groso. Brodo groso, coi ocioni. Ghe mandemo un struconaso a tuti, ben insieme, dopo mi vao a mandar el prete par finir. Sì. A tuti quanti un struconaso! E alora, mi me ga piasesto gran tanto, fin pecà che semo drio finir el nostro filò, ma so stà gran contento e anca de vederte ben, te si na persona che te trasmiti alegresa, na energia bonisima. Sì. Eco, desde quando semo catai, che semo un bel toco che semo insieme, no? Gavemo n'amicisia, ben, par quela sì. Ma infati la carisma, eco, caríssimo, come se dixe, no? Par le persone, l'è che ti te ghe porti sol dal to semblante, da to maniera de parlar, eco, giuta le persone, e to bele parole, tuto quanto, che Dio te dae tanta salute, te conserve ben, che te ghei tanti ani de vita, vero? Da portar bee parole, de portar alegresa, de portar esempio, che anca te si esempio de na persona che ndove che se va tuti parla ben, e anca de la granda audiensia che gavemo bio stasera, parché infati te si na personalità, eco. Sì. Va ben? Alora mi ringrasio le to parole, el to invito, né? El to convite. E voi dirghe a le persone che xe casa, come go dito là tel scomisio, che le viva ben tuti i dì come persone con la forsa da resuresion, porque el Signor l'è vegnesto pra trazer vida pra nós. Deus veio pra nos trazer vida. Então, que Deus abençoe a todos. E vida em abundância. Vida em abundância. E vida em abundância, Maróstica e quem tá em casa, é a verdadeira vida que nós estamos sempre em busca. Sim. Porque a nossa vida, ela se enche de muitas coisas, mas a vida verdadeira é aquela que tu está em paz com você mesmo. Eu estou em paz com aquilo que eu faço, estou em paz com a minha consciência, estou em paz na minha liberdade interior, não me sinto preso por nada. A ressurreição, de alguma forma, de Jesus, ela vem trazer essa leveza também para a vida. A vida não pode ser pesada como muitos fazem. Alora, che portemo avanti na vita bona a tuti. E grasie, e Dio benedis a tuti. E questa ultima musica che la go anunsià là tel scomisio, la xe proprio bela. Come go dito che la go gravada co na tosa che la ga 23 ani, ma la par che la ga 8, 10 ani, come Lucas, picoleta, ma no la ghe vede con i oci fisichi, ma la ghe vede tanto col sentimento, con la voce. E alora resta che la musica lì, Dá-me Teus Olhos, que você pode procurar na internet depois, Dá-me Teus Olhos, Padre Ezequiel, tenho certeza que muitos vão buscar e vão ouvir muitas vezes, porque de fato é belíssima. Grasie. Grasie, na santa e felice Pasqua a ti, a tute le persone che xe drio asistirme noantri, a tuti valtri, semo drio finir ancoi la domenica, sì, ma xe sempre, sempre importante. E adesso convidemo a tuti a rezar un Pai Nosso e receber a bênção, porque eu acho que é importante, sì, né? Alora stemo in pie anca. Stemo in pie, mi cavo anca el capel. Alora, Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Sobre vocês todos que nos acompanharam, que acompanham sempre aqui o Maróstica, sobre as vossas famílias, sobre as tuas tristezas para que se tornem ressurreição e alegria, sobre também os doentes, aqueles que estão tristes, mas especialmente fortalecendo as alegrias, as vitórias e o caminho de cada um, dessa bênção de Deus que cura, que ama, que sustenta e transforma. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Viva Jesus ressuscitado, aleluia. Deus está vivo em Jesus, então continuemos firme. Grasie, Marostica. Grasie ti, salute, un struconaso. Eco, vai com o clip. Pra cantar comigo essa canção, Nicole Santos. Essa menina muito talentosa. Obrigado, Padre Ezequiel. Dá-me teus olhos, quero ver, dá-me tuas palavras, quero falar. Dá-me teu parecer. Dá-me teus pés, eu quero ir. Dá-me teus desejos para sentir. Dá-me teu parecer. Dá-me o que eu preciso para ser como tu és. Dá-me tua voz e o teu alento. Toma, meu tempo é para ti. Dá-me o caminho que devo seguir. Dá-me teus sonhos, teus desejos, teus pensamentos, teu sentir. Dá-me tua vida para viver. Deixa-me ver o que tu vês. Dá-me tua graça e teu poder. Dá-me teu coração. Deixa-me ver teu interior, para eu ser mudado pelo teu amor. Dá-me teu coração. Dá-me o que eu preciso para ser como tu és. Dá-me tua voz e o teu alento. Toma, meu tempo é para ti. Dá-me o caminho que devo seguir. Dá-me teus sonhos, teus desejos, teus pensamentos, teu sentir. Dá-me tua vida para viver. Dá-me tua voz, o teu alento. Toma, meu tempo é para ti. Dá-me o caminho que devo seguir. Dá-me teus sonhos, teus desejos, teus pensamentos, teu sentir. Dá-me tua vida para viver. Dá-me teus olhos.